Sebagai riwayat saq sampean isiq alim ulama, antara lain lamun dengan saq alim soleh, ahli ilmu, ahli taat, ahli ibadah, ahli Al-Quran, lemaq ketika leq dalem akhirat Allah Taala yaq tebeng kebebasan sopoq dengan niki, yaq lalo butik, lalo mboq keluarga saq wah leq nerake. Kemungkinan niki adalah dengan saq polih itqum minan nar, bebas oleh azab api neraka Allah Taala. Baun tame nerake, laguq nerake ndeq koto ngisiq nerake. Ndeq julaq, ndeq panas. Nah, isiq dalem riwayat niki, lalo mboyaq papuq, lalo mboyaq baloq, lalo mboyaq anak semeton, lalo mboyaq sai juaq saq mung kenal, bih nangkate, bih rengkose. Dateng malaikat saq jagaq nerake niki, malaikat Malik. Ya, berembe tadah ni angkaq mbih petaik isiq nerake, ya Allah? Apa masalah ni? Angkaq nie tiba-tiba gagah laloq, bani laloq tame leq nerake, bih nangkat keluarga-keluarga saq nyeke laloq siksa isiq pelungguh dekaji nuasan, ya Allah. Dijawab isiq Allah Taala, "Eh, malaikat saq jagaq nerake, sejatin dengan tiaq laeq wah bersusah-susah untuk aku leq dunie. Ketika dengan tirem zohor, lampaq ngaji, ketika dengan belanje isiq kepeng benang siq beli pakaian lebaran, nie jaq infak keq fisabilillah. Beng anak yatim, beng dengan miskin. Berinfak sedekah ojok alim ulama, untuk pondok pesantren, untuk majelis taklim. Maka nane aku lile malung kiaq balaq ini ya. Yaq bait, yaq lalo angkat mbe juaq saq mung kenal, mbe juaq keluarga saq araq leq dalem nerake." Hebat apa ndeq niki? Sangkaq lamun berjuang para jamaah, anu hebat. Lamun berjuang. Napi itu perjuangan? Perjuangan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab dakwah agama yaq maju. Sebab majelis taklim agama yaq tersebar. Jadi sebab tiang pelungguh sami niki araqan majelis taklim pengajian, irupan ilmun Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka nikilah saq yaq sebapan agama niki yaq seke tinggi. Lantaran roh oleh agama niki adalah araq dengan betenaq ngaji, araq dengan betenaq sembahyang berjamaah, araq dengan betenaq berinfak sedekah. "Wa man ahsanu qaulan mimman da'a ila Allah." Ndeq araq unikane saq paling solah di atas dunie niki mimman da'a ila Allah, kecuali tenaq dengan taat ojok Allah. Nunasan, tenaq dengan sembahyang jok masjid, tenaq dengan taat ojok Allah Taala apa ndeq? Betenaq dengan adeq sembahyang berjamaah ojok masjid, ojok musala, ojok mbe juaq taoq naraq azan. Niki adalah dakwah tenaq dengan adeq saq rapet ojok Allah. Betenaq ojok pengajian-pengajian. Entah inaq kake, wah wayan ni jelo Selasa, berangkat 11.30. Niki adalah merupakan roh oleh agama. Nah, jadi agama niki ibarat jasad, ibarat awak. Dakwah niki ibarat roh. Lamun jasad niki ndeq naraq roh, kira-kira napi unin teparan? Mayit, bangke. Nah. Ndeq naraq dengan betenaq-betenaq ojok masjid, masjid jari mate. Ndeq naraq dengan betenaq-betenaq ojok majelis taklim, majelis taklim pengajian jari kosong. Ndeq naraq dengan betenaq berinfak sedekah, akhir fakir miskin, anak-anak yatim jari sengsara. Nah, sebab saq araq dengan betenaq-betenaq niki, para jamaah, nah, nikilah roh oleh agama tiang pelungguh sami. Dakwah niki betenaq, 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 betenaq niki ibarat jasad masih, ibarat awak. Maka jari roh, napi jari roh adalah pengorbanan. Napi kene pengorbanan? Tentu sekali tiang pelungguh sami, saq yaq betenaq ojok masjid, tentu mut teluangan waktu. Tiang pelungguh sami saq betenaq ojok majelis taklim, mut teluangan waktu. Sugul teleq pegedengan. Dait ndeq sekedar waktu doang, mun te berinfak sedekah isiq kepeng benang, isiq tebangun masjid, isiq tebantu pembangunan majelis taklim, pondok pesantren dan sebagainya. Nah, sehingga maraq atur saq baruq, ente saq betenaq niki yaq bedoe roh apabila kawih pengorbanan. Nah, dait isiq pengorbanan niki para jamaah, Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq pedateng niki kecintaan. Yaq pedateng kasih sayang, yaq pedateng niki rasa tunah kangen ojok napi saq mut perjuangan. Contoh niki, laiq pegedengan. Ande niki sopoq taoq, sopoq bale, senine semame, semame neniq bedoe senine, ataupun anak niki. Isiq nebeng nafkah anak, senine, bilang jelo, lalo dagang es, lalo meroyek, lalo barbi tupaq, napi jaq asal hasilan kepeng benang. Bilang jelo nebeng yang biasa hasil niki kira-kira yaq tunah ape ndeq jari senine anak niki? Yaq tunah ya para jamaah. Nah, ciri khas tunah niki keluarga niki ketika nembareh anak niki sakit, seninen sakit, nia susah. Ndeq perlu tesuruq, ndeq menah sakit seninen. Ande seninen sakit, langsung tadahan siq lalo besuntik. Mbe ruan pegawean-pegawean bale membantu. Semenuan juaq ande anak sakit niki, boyaqan engke niki, belian, lalo jauh ojok dokter dan sebagainya. Napi sebab? Lantaran amaq niki, semame niki, piaq pengorbanan atas senine dait anak. Nah, ketika niki saq ndeq nia tao bekorban sakit, bedeket bale laguq ndeq senine nia, ndeq anak nia. Ande tebarat dan sakit, ini periak, laguq ndeq mungkin nia lalo petane bareh siq lalo besuntik. Nah, sekedar-kedarne beketuan, berembe ruan naq kake nete, sehat napa ndeq? Alhamdulillah, araq ruan. Nah, laguq lamun senine nia sakit, susah. Apa sebab? Lantaran piaq pengorban. Semenuan juaq agama niki para jamaah, lamun ndeq bekorban, lamun ndeq maraq isiq saq baruq luangan waktu sugulan kepeng benang niki untuk agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq neq tekoloq dalem ate niki siq Allah Ta'ala kecintaan ojok agama. Nah, dengan ndeq sembahyang, ndeq naraq beruan sebeng-sebeng seq sedih. Dengan maling ngerampok, dengan besiaq, araq beni aja kubur, beda-beda unin. Nah, lamun dengan saq wah araq kecintaan ojok agama niki, engat dengan niki ndeq sembahyang, nia sedih. Engat dengan niki ndeq berinfak sedekah, nia takut. Napi sebab? Lantaran kecintaan agama dalem diri niki wah ntaq tekoloqan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Roh oleq pengorbanan niki para jamaah, berembe entan tadi saq ikhlas semata-mata karena Allah, karena Allah. Mbe kenan ikhlas? Jari ikhlas niki ibarat kupi saq dit gula. Kaya sareng gula berembe-rembe kemaiq, kupi ndeq nuah betesebut kaya gula. Demen te dateng temoet mut piaqne kupi sekali ceret, alhamdulillah, kemaiq rase nareng kupi niq nonin. Padahal kupi anu pait inaq tuan. Saq benge mateng, gula benge mateng. Nah, laguq gula ndeq nuah tesebut kaya. Artin timaq berinfak sedekah, rajin rapet ojok alim ulama, timaq saq ndeq sebut-sebut ite, laguq maraq isiq saq baruq. Ie sebab solah, ie sebab bagus, ie sebab niki berubah saq lengeq jari solah adalah dengan saq Wa'budullaha mukhlishina lahuddin. Adeq sembah Allah mukhlishina lahuddin, semata-mata karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sangkaq anuq besebo dengan-dengan saq ikhlas niki. Ndeq sengitan, ndeq puki pedas. Sehingga sebuah waktu ketika baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi tiang pelungguh sami niki inggas ataupun demen wah selesai sembahyang, seiring para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in, ngendikan Nabi ojok salaq sopoq sahabat, Abu Hurairah, lemaq aru jaq Lemaq subuh, et sembahyang kance raje. Et sembahyang kance raje. Ataupun yang hadir laiq majelis, di pengajian teni raje. Heran sahabat. Sai teparan raje isiq Rasulullah. Araq dalam perasaan, mudah-mudahan saq aku. Ya isiq Abu Hurairah. Penasaran Abu Hurairah ni sai teparan raje isiq Rasulullah sallam, lemaq aru saq hadir laiq pengajian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Singkat cerite, para jamaah, Abu Hurairah, demen wah ie ngendikan Nabi, santer isiq perhatian, maraq lemaq arun, oh, laiq murin Rasulullah ie taoq, bait sap, ndeq naraq jaraq. Adeq saq pedas monyan, sai sebener saq teparan aran raje isiq Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hingga sembahyang subuh berjamaah, maraq biase Rasulullah sallam bukaq pengajian muzakarah. Demen selesai niki, sai ojok bangket, besalam ojok Rasulullah, pamitan, sai ojok kebon, sai ojok peken, pamitan dengan sekeq. Maka ngoneq laeq niki dateng sopoq dengan bireng, maraq ruan kecopong ayahanda ruan awak. Bireng. Kelambi neng tepung-tepung. Bedoe penempel toto taoq. Penampen base niki. Penampen naq tuan nggih. Nah, betampen-tampen kelambi niki toto taoq. Nggih. Kusut. Pokokn saq irup ruan gaye. Mude meno dateng leq arepan Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa isiq niki dengan saq bireng baruq niki, betempel-tempel kelambi niki, bireng leceng? "Ya Rasulullah, kaji tunas, adeq saq tedoe mate syahid, ya Rasulullah." Langsung angkat pegadingan siq Rasulullah sallam, doe dengan saq baruq niki adeq mate syahid. Demen wah tedoe siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, peragaan awak saq baruq bireng leceng niki tetep bireng. Pakaian saq compang-camping niki tiba-tiba sugul oleh awak saq bireng niki ambu saq santer isiq sengeh. Demen wah tedoe siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Murapet Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Tunasan, "Ya Rasulullah, jari ie saq kenan pelungguh de niki, ie jari raje lemaq niki?" Ie wah ni Abu Hurairah isiq Rasulullah. "Sai seniq, ya Rasulullah?" isiq Abu Hurairah. "Oh, dengan seniqn Pulan bin Pulan, anak siq Pulan." Andin base tiang pelungguh sami, anak siq ni, bai baloq siq ni, keluarge siq ni. Mule rase napi ruan kelebihan, ya Rasulullah? Oh, dengan seniq adalah panjak, isiq Rasulullah. Wikan aran panjak, budak, babu. Nah, lamun pembantu inaq tuan, anuq begaji nia lamun pembantu. Niki jaq, wah tebeli siq dengan. Pakaian tuan ngepe, awak tuan ngepe, ande lo begawean, upaq anuqn. Saq beli anuq nia bait ongkos. Ie aran panjak niki. Panjak saq dirin doang ndeq nia ngepe dengan epean. Laguq ie tesebut isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaq jari raje. Muheran niki Abu Hurairah, nunasan, "Ya Rasulullah, apa wan kelebihan dengan seniq?" Tebaraq isiq Rasulullah, "Oh, dengan seniq adalah panjak, budak." Beterus, "Ya Rasulullah, dening dengan seniq ni jari raje leq arepan Allah Subhanahu wa Taala, dengan hebat leq arepan Allah Taala, sangkaq ndeq beli, ye?" Oh, isiq Rasulullah, sengaq saq jari panjak, mu taat njalani ketaatan jok Allah Taala, mu tetep sucian atene, bersih atene. Kadang-kadang ite maraq isiq saq baruq pakaian tengelong-ngeling, laguq aten tekotor kadang-kadang. Balen tekesolah maraq ruan istane, laguq aten tekotor. Lah, ternyata dengan niki zohir jaq maraq ruan saq baruq, laguq suci niki. Ndeq napa nejis. Ruan pakaian compang-camping, awak bireng leceng, laguq aten nyeleng. Aten bersih lantaran Allah Subhanahu wa Taala, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ajsadikum, walakinnallaha yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Ya Nabi. Setujatin Allah Subhanahu wa Taala ndeq nilai, ndeq pandang suwarikum, jenis, bentuk noleq manusia niki. Wala ajsadikum, semenuan juaq jasad. dzunubikum wa a'malikum. Sejati saq tepandang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ate dait pegawean. Timaq saq jari panjak dengan sembahyang lima waktu, ndeq wah lupaq. Sembahyang berjamaah malik. Mbe ruan pegawean-pegawean saq tamanhan siq bos, siq majikan, mung gawe akhlak solah. Sehingga siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa araq lemaq leq dalem akhirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, leq dalem surga Allah Ta'ala saq yaq wibawa niki kalah-kalah presiden. Wibawa niki, yaq jari raja-raja, yaq jari penguasa. Lamun dalem surga toq jari raja-raja, jari penguasa, kekel abadi selama-laman. Ndeq tentu noleq jabatan. Ndeq tejari raja, raja selama-laman. Sugih, sugih selama-laman. Khalidina fiha abada, kekel abadi selama-laman. Nah, lamun leq dunie nien, anuq samar. Ndeq mpuki pedas. Mbe kenan anuq samar ndeq mpuki pedas? Ndeq teparan hebat laloq isiq masyarakat. Jamaq-jamaq ruan laguq anuq taat. Anuq solah pegawean. Sehingga isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndeqne araq majlis, ndeqne araq dengan kumpul dengan begawe. Lamun ndeq tonian, ndeq araq dengan petai. Nah, lamun kadus ndeq tukang tepetan. Beling kadus nani. Dengan oneq-oneq jamaah wah kumpul, aruan dah dateng. Nia jaq ndeq araq dengan petai. Ataupun ande niaq dateng leq sopoq taoq ndeq titung laloq. Talur, nae naraq jaga ton toko ne mauq jaga ndeq ngupi ndeq naraq dengan rekingne. Muande niaq mele merariq kance anak sai pun juaq ndeq naraq dengan kanggoqe. Kembeq napi ndaraq dengan kanggoqe? Anuq lengeq maraq ruan saq baruq leq pandangan manusie. Kepeng ndeq naraq anuq miskin. Anak sai-sai, ie toneq baleq, anuq kenyering kemotoq dengan. Oh, ndeq kawe bemenantu sini aja, ie ruan, uni ne. Nah, laguq leq arepan Allah Taala, ie jari raja-raja. Lamun sakit, ndeq naraq dengan ie berminat boyaq. Aran jaq lamun sugihan sekediq, lueq sahabat. Kance saq bedagang atau peken derem, ape aran, peken Semparu lain. Kance saq tendak pakaian lain, kance saq bisnis gabah lain. Lamun dengan sugih sakit niki bedereq. Timaq saq ndeq keluarge, niniq ngaku keluarge. Eh, pisaq tie lengan timuq unin. Lamun dengan solah, oh, laguq nie ajaq kaye, siq miskin, pisaq doang ndeq takuq. Aro papuq laeq besemeton unin. Ite jaq ape ndeq besemeton unin, sengaq nape timaq meniruan ndeq noh bantu tulung laguq ape siq ndeq bantu tulung dengan pade jamaah anuq miskin. Sepatut niki dengan saq miskin-miskin niki, ie telebih perhatian lamun nyangke sakit. Nah, laguq isiq Rasulullah sallam ni lamun sakit dengan senien, ndeq naraq dengan petai. Laguq ie yaq jari raja-raja dalem. Angkaq saq ngaji-ngaji niki, perhatian ya ruan. Baik saq sugih maupun saq miskin, tepetai paling solah jaq. Laguq niki maraq isiq saq baruq mbe jaq kancem bisnis doang lalo pete. Mbe jaq kancem girang bedagang, mbe jaq girang kance tendak beras. Ane mun saq miskin-miskin tegubuk jaq kaye. Bosor-osor bait, oh, balen kemeleq, keadaan nginem muni ne. Ndeq naraq bae, atongan kai aiq. Aiq-aiq putih gamaq kai isiqen. Ternyata dengan-dengan saq maraq niki para jamaah, yaq hebat di arepan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muande niaq mate pun ndeq lueq dengan talet, isiq Nabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah meninggal dunia si Cobok bin Cobok. Dateng, tak rapet-rapet oleh tebalen. Namun saq maratur haq baruq, sai kire-kire ndeq naraq kancem bisnis, ndeq naraq kancem hubungan ekonomi, jaq perdagangan dan sebagainya. Arup piaq-piaq ndeq repot. Ndeq mele lalo talet teh. Nah, laguq lamun saq kancen maraq isiq saq baruq, nyambung usahe, nyambung ape ke jaman paran niki, pedelok dengan talet. Penoq. Sugih. Silaq bae lamun dengan miskin mate, As kecek dengan talet niki. Nah, as kediq. Ane lamun dengan sugih jaq anu padet, anu penoq. Hah? Nah, ciri khas saq baruq isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lamun ninggal dunia dengan ni ndeq puki lueq dengan talet. Laguq ie jari raja-raja di dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun sambung cerita isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa araqan aran Qais Al-Qarni aran. Qais Al-Qarni ni pun ndeq puki terkenal leq gubuk kan. Pengarat bembeq. Mut becerita Rasulullah sallam ojok sahabat, termasuk Abu Hurairah, Sayyidina Ali, Sayyidina Umar radhiyallahu anhum ajmain, apa basen? Araq aran Qais Al-Qarni, Qais Al-Qarni ni meni-meni model awak. Jeneng beleqan awak. Jeneng tinggian ndeq lalo. Mula-mula mpaq biasa nunduk solam baca Al-Quran siq Rasulullah. Wahai Ali, wahai Umar, lamun bedait kance nie, ndeq bae, ndeq ending doa, adeq saq tampunan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudait endingan doa umat, adeq saq tekican jaya, adeq saq tekican sukses isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Nah, sangkaq meratur saq baruq para jamaah, ibadah niki tebagi jari due niki, ibadah niki. Araq ibadah mahdoh, araq ibadah ghairu mahdoh. Mbe saq ibadah mahdoh adalah ibadah saq langsung teberhubungan kance Allah. Mbe ruen niki? Marenten sembahyang lime waktu, puase bulan Ramadan, zakat, fitrah, tekican temampu, zahir batin, araq jongkos berangkat jok Mekah. Niki adalah ibadah mahdoh unin teparan. Nah, tentu sekali ibadah mahdoh niki maraq puase sempurnane niki rukun-rukun. Niat kemalem, kenjelo dendeq tepekelor. Dait tetandek diri niki oleh syahwat-syahwat. Oleh kemeleq-kemeleq saq berkaitan kance nafsu. Aran jaq nafsu niki para jamaah matur sawah, lain bulan puase salah sekeq keistimewaan umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, setan-setan saq biase goda tiang pelungguh sami, ie isiq tebesiaq, isiq tegirang lekaq, isiq tegirang bermusuhan, wah taq tegeteng, wah taq terangges, to leq tengaq segare linte timpuh setan-setan niki. Menu iniq mesiaq basende. Musuh saq leq dalem diriq niki. Sai musuh saq leq dalem diriq? Adalah nafsu. Ie tompaki pedas ruen nafsu niki papah sai buke. Bedereq cendol, bedereq es campur, kenyamen. Muiniq besiaq di tanaq kembareh. Aku ni, unin anak, no aku ni lamaan. Apa araq kamu murian? Aku julu, begejuh. Nafsu. Bareh demen wah kembesuhan niki base jamaq-jamaqan. Wah kari ngabot dia lalo terawih. Ngalaq solat kenterap. Lalo jaq terawih niki ngantok. Nah, sehingga kebiasaan niki memang nafsu haran. Lamun malam pertama, kedua, ketelu lain masjid penoq. Masih stabil. Nah, laguq bareh lamun wah malam keempat, kelima, sengker terakhir jaq. Saq biasa-biasa taek jok masjid doang masih sembahyang terawih. Napi sebab? Wah ndeq bau kekang hawa nafsu. Lamun sederhana ente tebuke, insyaallah ndeq telah, ndeq tabot. Nah, jari saq beng tiang pelungguh sami niki abot terawih, abot baca Quran adalah nafsu. Nggih. Nah, berarti ringan niki anak tuan. Buke isiq setolan kurma, nah, terus tenginem isiq aiq. Nah, jadi sunah niki siq tebuke lamun araq kurma julu, pejulu isiq kurma. Lamun ndeq araq kurma, aiq puteq, aiq jamaq-jamaq niki. Nah, ataupun buah-buahan. Laguq saq paling afdal niki adalah kurma. Jadi sederhana. Jadi puase niki adalah yaq latih tiang pelungguh sami niki adeq saq bau kalahan hawa nafsu. Lamun bau kalahan hawa nafsu niki saq sebulan Ramadan niki, insyaallah 11 bulan, 11 bulan saq yaq liwat, yaq jari hamba saq muttaqin. Maraq sekali tujuan oleq puase, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Anu bekeh saq aran nafsu niki. Timaq tajiane iman yakin. Timaq tajiane niki sifat-sifat sahabat saq mulie. Timaq cerite niki kriteria sifat-sifat dengan saq taat laguq nafsu niki jaq mule mekeh. Coba ie isiq tengaji niki leq bab-bab iman yakin. Allah kuase, makhluk ndeq kuase. Laguq masih teparandiq ite doang paling kuase. Masih bergantung ojok kekuasaan-kekuasaan saq tesodoq siq Allah Taala sementare. Patian engke makhluk, patian engke panjak Allah Taala, isiq Allah Taala. Dunia sementara, akhirat selama-lama. Mun ketaon dunia niki sementara, et bili ne. Laguq ie doang niki mut pesolah dunia niki. Sementara saq akhirat kekel abadi selama-lama, jaq mut talu rareq. Allahu Akbar. Allah Khalik, Allah Subhanahu wa Taala saq ciptaan, saq piaq. Mut bicaraan, kadang-kadang. Nah, laguq ie ampoq meratur saq baruq, adeq nggandeng niki pembicaraan dait usahe niki. Nah, jari usahe semangkinan niki leq bulan Ramadan adalah adeq saq bau tunduk hawa nafsu. Ie saq paling berat niki saq tundukan hawa nafsu niki. Adeq jaq nafsu niki meratur saq baruq, laiq diri ente taoq nafsu niki. Nafsu saq dateng oleq mate. Mbe jaq mu mele engat siq mate niki, en haram jage, en telarang jage, en telaknat, asal seneng gaweq kewah siq nafsu. Cocok patut Allah Subhanahu wa Taala manik, "Walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins." Setuwi jatin Allah Subhanahu wa Taala senjejet, senjejet niki zara'na, tisiq nerake niki minal insi wal jin, oleh dua golongan makhluk, yakni manusia saq dait jin. Napi sebab niki? Lahum qulubun la yafqahuna biha. Tebeng ate siq Allah Taala, ate niki adalah raje laiq peragaan ate niki. Ie saq atur niki adeq saq solah kehidupan dunia akhirat adalah ate. Laguq salaq sini ti ate ne. Ape sini siq ate ne? Kekuasaan, kepeng. Lamun ate ente niki berisi siq kekuasaan, maka kehancuran yaq dateng dalam kehidupan. Maranten Fir'aun laknatullah. Segala cara Fir'aun para jamaah, enten adeq saq dendeq entun jari raje, adeq saq kekel jari raje. Akhir mate dalam keadaan hina, mate dalam keadaan gagal. Qarun aran niki, isiq ke ate niki siq harta benda, kesugihan. Dateng perintah Allah Subhanahu wa Taala, merasen kesugihan harta benda niki sin sukses. Akhir mate dalam keadaan hina, mate dalam keadaan hancur, mate dalam keadaan gagal. Wal iyazubillah min zalik. Nah, sepatut ate niki yaq tisiq-isiq la ilaha illallah, keagungan kebesaran Allah Subhanahu wa Taala. Walahu azanun la yasma'una biha. Tebengin kentok. Laguq kentok niki meratur saq baruq, ndeq nuah kawih, laiq taoq saq tesuruq kawih siq Allah Taala. Tapi tekawih kentok niki, isiq dengah Al-Qur'an, isiq dengah alim ulama, isiq tedengah nasihat-nasihat agama. Laguq kentok entong kawih. Pengumuman. Para ibu-ibu, lemaq aru, tebeng beras. Hah? Apa jaq unin dia? Unin. Tebeng beras, unin. Gupuh tumbe. Anu gedoq kan endah. Tumbe unin begoret-goret. Oh, unin. Ane mule tebaraq pengajian, tebaraq. Ya tao dengan ya gawe kesolahan-kesolahan jaq. Piaq-piaq ding gedoq. Et ngaji. Apa jaq unin eh? Et ngaji to jago. Piran. Jelo Selasa nomor biasa. Mulain piaq alasan-alasan. Nah, ie sebab manusia niki senjejet siq Allah Taala dalam neraka, sebab ndeq nuah kawih kentok paica niki ojok taoq saq teperintah siq Allah. Berembe kemah leq kentok. Ndeq naraq aji ning kentok niki entat tebeng siq Allah Taala laguq ite salaq tot kawih ye. Silaq lamun gedok niki, ya Allah, berembe sedang Tuan Guru Rafsanjani, berembe sedang bain ke, berembe sedang baloq, anu sakit dengan gedok, alias dengan HP colet, unin teparan. Ente kintur doang juluq baru apuq, unin. Mun ndeq tekintur, ya, layar sentuh. Ndeq neq dengah-dengah. Nah, laguq salaq toq tekawih, kentok niki pada jamaah. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, tebeng niki penenteng mata siq Allah Taala. La yubsiruna biha. Ndeq mele kawih siq nengat barang-barang solah. Ndeq mele kawih siq serminan barang-barang taoq saq teperintah siq Allah. Jari napi penenteng niki? Ya, siq serminan Al-Qur'an. Penenteng niki siq serminan alim ulama. Penenteng niki siq serminan dengan toaq. Munggah tong kawih matan siq boye TV. Meleng oleh inggas magrib sing kerisa. Ndeq nang kejep-kejep engat TV ja. Al-Qur'an jaq ndeq noh engat. Lemaq ie sebab nerake tone pada jejet. HP ndeq mentelah-telah macan matan. Ndeq nuah, ie sine bukaq kitab, ie sine bace Al-Qur'an. Lemaq ie sine senjejet di dalam nerake Jahanam Allah Taala. Nah, lamun maraq niki kondisi keadaan manusia, para jamaah, ate niki ndeq berisi siq kebesaran Allah. Kentok niki ndeq kawih dengah perkara-perkara saq tesuruq teperintah siq Allah Taala saq piaq kentok. Penenteng niki ndeq kawih siq serminan perkara-perkara saq ie tesuruq teperintah siq Allah Taala saq ie serminan tiap kita. Hum kal an'am, manik Allah Taala. Manusia saq baruq ndeq bina maraq enten binatang. Arti binatang niki maraq isiq saq baruq. Binatang waren sareng binatang. Berembe aran binatang niki? Binatang niki, para jamaah, maraq isiq saq baruq, kal an'am, ndeq tebeng siq Allah Taala pikiran. Ndeq neraq pikir manuk. Oleh laeq jari manuk sing kermaki ndeq jari manuk. Araq jari kepala desa manuk. Hah? Ndeq naraq pikir dengan, ndeq naraq pengetahuan nia. Ndeq cocok manusia yaq maraq binatang. Lantaran maraq isiq saq baruq manusia niki telengkapi siq pikiran. Pikiran niki ya siq te boyaq sebab akibat, penin teparan. Nah, ni apa masalah? Nah, maka berpikir manusia niki, niki penyelesaian masalah. Maraq dengan jogang niki ndeq naraq pikiran. Adeqne jok timuq, timuq wah. Engkene jok menyiuh ndeq, engkene jok selebung ndeq, engkene jok jene pria ndeq. Kemben, anu jogang akal pikiran ndeq naraq. Nah, arti niki para jamaah, lamun ie yaq model manusia niki, kal an'am, maraq enten binatang, lamun ie ndeq fungsian paice saq araq dalem diri niki, ataupun lamun ie turutan, ape saq araq laiq kentok, laiq penenteng, laiq ate niki, semata-mata ie turut napsu. Ndeq naraq tujuan niki. Hampa. Bal hum adallu sabil. Bahkan ie lebih lengeq, lebih hina tebanding isiq binatang-binatang. Niki binatang saq nejis mughallazah. Lamun tebakat isiq elor ataupun ketisan oleh awak niki harus nyertuq. Pituq kali siq aiq suci, aiq tanaq sekali. Alias, ape base alus basong niki? Beres, aroh beres basong pade doang. Oh. Basong nggih unin nggih. Basong niki lamun teplewas, lamun teplewas niki ndeq batu mun engat, naq tuan. Dengan saq melewas mun engat. Nah, coba beserminan nggih. Ataupun lamun tiaq juane kayuq niki, ndeq kayuq niki mun engat. Iman dengan saq ampuke niki. Artin basong niki tawajuh nejuk manusia. Nah, sebener manatur saq baruq, manusia saq lebih lengeq tebanding isiq biaq basong, ternyata lebih hebat pikiran basong saq baruq. Mbe kene? Timaq empat banten niki kayuq saq beleq-beleq, ndeq takut isiq basong. Nah, laguq kanak kodeq niki jauq anggo-anggo, basen tiang niki jauq pelomboq, jauq kayuq, rarat basong niki. Ape mun takut? Manusia mun takut, ndeq takut kayuq. Seandainya kan manusia niki, adeq saq takut ojok Allah Taala, ndeq takut ojok piaqan Allah Taala, berembe yaq kehebat saq teparan aran manusie. Laguq semangkinan niki ape siq mun takut? Miskin mun takut. Berembe tetep lo ngaji jok to jago. Mbe kesempatan tiaq lalo pete kepeng, ke pete beras moto uni, ndeq sadu jok Allah Taala, saq beng rezeki. Wa taj'aluna rizqakum annakum tukadzibun. Aku pade piaq kamu rezeki laguq ndeq pade sadu isiq Allah Taala. Ngaji bae, ndeq tiang perlu sami langan berlimpah luah harta bedat, anak kadang-kadang bareh jadi dengan sugih motah. Laguq yaq ngaji julu. Muane dengan-dengan saq pentingan harta benda dunia niki ndeq lalo ngaji, ndeq jok majelis taklim, ndeq sembahyang berjamaah, ternyata kepeng menang saq mun kumpulan ratusan juta, ape paran niki? Bangket saq mun beli hektaran, ndeq menah mate, tekawih bejudi siq anak. Tekawih botoh. Mbeng kelelahan pete leq dunie, ndeq menah mate jari siksaan. Tesiksa temasih, lamun ndeq areq anak saq alim soleh. Berembe tani alim soleh anak, lantaran nie ndeq doang ngaji. Tetu ape ndeq niki? Masalah ndeq doang ngaji, naq tuan. Ndeq mele congoq ojok alim ulama. Maka anak-anak ndeq mungkin jadi dengan alim soleh. Enggak mun areqan harta benda. Mun harta benda baruq siq maksiat jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun tiang perlu sami niki yakin tanggih, saq rajin-rajin ngaji niki. Ndeq tiang perlu sami mangkin, yaq sugih terus, insyaallah anak dah. Bain dah. Ndeq tiang perlu sami langsung jari tuan guru, Raksanjani, insyaallah anak, bai baloq. Niki terbukti nang. Niki rajin, inaq tuan dah. Bapak masih rajin. Mangkin sai bijan tuan guru, Raksanjani, telapuq dengan demen surah. Toto mangkin ndeq mentelah-telah sini tundang Nuzul Quran. Niki para jamaah. Jari Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, ican tiang perlu sami niki, nikmat-nikmat saq beleq leq dalem peragaan niki, dendeq bae kauh elai turutan hawa nafsu lantaran yaq lebih hina tebanding isiq binatang saq paling hina maraq enten. Ha, maraq baruq niki. Wal iyazubillahi min zalik. Nah, sangkaq, lamun tiang perlu sami niki maraq atur saq baruq, tetu-tetu jari hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala saq mangkin niki nyangke laloq setel diq de berperang kance hawa nafsu. Nah, setan jaq maraq atur saq baruq wah teteh. Waktu niaq segare taoq niki. Kecolaq kecelem. Hawa nafsu mangkin saq nyaq lawan. Nah, antara lain cara te lawan yang sederhana model tebuka niki. Lamun wah telu piring ya, wah pasan. Hah? Ndeq bau telu piring. Kena jaq telu piring. Ya. Kurma setolang, aiq putih segelas, nasi setengah piring wahane. Mut ndeq tao laloq bekelor nggih. Nah. Adeq saq ndeq meraja laloq ataupun ndeq saq kuat laloq hawa, nah, jari ya uleq timbul niki syahwat niki para jamaah sifat abot males ibadah lamun saq kuat laloq bekelor. Termasuk tiang nu jani kuat-kuatan laguq tetegur mangkin jasa Allah Taala. Jeneng sederhanaan sekediq. Nah, jadi mudah-mudahan nggih tiang perlu sami maraq atur saq baruq, dendeq bae yaq jari dengan saq umbar turut saq teparan aran hawa nafsu. Et kawih paice saq ticat siq Allah Taala, saq mut kawih penenteng kentoq biwih teperagat niki, saq saluran terus niki ojok aten tiang perlu sami, adeq saq semata-mata turut gawe laksana perintah Allah.